Hinkhe jotono sanja kaham, chwng tini kisa ready wngjak. Tamni bagwi hwnba ba chwng tini 1K kamani tamkhe bai celebration khlainai. Hinkhe kisa lumani bo kisa hamtwtwi hamjak, hinkhe abo, hinkhe tabuk chwng jotono ready wngjak, Rahul phai tongo. Hinkhe yang. Hi, ang cameraman. Hinkhe tabuk bahai khe chwng kisa cake najak. Iko 1K kamani celebration Khachuk Official. Chini cake bahai wngkha, khe sabai kintu comment khlai. Hinkhe kono aswk to kono kebno khobor rwjakya chwng family kaisa no. Hinkhe balloon rok iko han chini nok sidrama o han sajokjak. Hinkhe tabuk kisa cake rwlainai iko. Sabranai cake. Rade na khoroknwi rade. Chwng tinjon no ranai ta phare. Ang phaikhe jaga saklak bole. Chabu upa. Lono koroma bole. Chini nok rok sidrama. Light rok aswk focus wngya. Okay. Hwnkhe no, chwng tabuk chini je 1K subscriber wngmani jotono hambai yapharnai. Chwng tini chini o celebration no chwng chengrwsinai, tabukno chwng cake ralainai. Chikonsa. Chikonsa cake. Chikonsa party borok kwrwi ja chwng family kaisa no. Achukgwi ma sinai se. Erom diba? Tabra kwrwi. Jotono hambai. Iya. Jongkha. Sajadi, sajadi, bhokte. Asa kotor mangkha, ekajadi sajadi, bhokte. Ni Rahul, romdi. Nono saka. This is for me. Okay. Mono ta sin celebration. Chwng celebration khlai. Green color thake ba. Oh, blue color. Khunju nathok, khamai khe khunju nathok. Ge phade ke norbo chini logi o cake chaphaidi. Hinkhe no, tini chwng kisa late wngkha ta celebration khaimani. Haiphano belai khusi, norokni support manai chwng tini 1K subscriber complete khaikha. Phainai jora bo haikhe norok chwngno hamjakma rwi tongdi. Kaisa kok sana muchung norokno kisa hamya comment ta khlaidi. Karon chwng tabuk channel grow wngnani jorao jodi hamya comment mankha hinkhe chwng pura negative point manai thango. So, Tiprasa, Tiprasano jotono support khainani chesta khlaidi, chwng khlaima hai, norok khlai tongma hai, jotono no khlaidi, support khaidi. Hinkhe tabuk chwng cake chwng buino bagwi chanai. Ang kisa sajokjak tini, khunju rong kanjak. Kuno tei khlaidi. Kisa haino celebration bai o daily nighty rok mang chumui tongo, tini kisa sajok ara hol bai kutukjago. Dress sidra sidra chumui tongo khana. Ani simi ko, abra abo. Ang abtwi sajoknani ro ani bisi sok kwrwi, ang jebno tongo phaikhe no. Okay. Haikhe kisa. Tabuk borok phaikhe chwng cake charanai. Phai tongo borok. Sini nok tongnai rok no ta. Chini official khachuk kaisa rajak kha, official kaisa 1K dot kaisa rajak kha. Wngta wngla takhum da. Ring naga? Rari, chikon chikon khe rari ne. Cake bak nani sing tao. Mogo sini bwsai kono khoda, sini bwsai no samno giyan sa. Hello hindi nungbo mama. Kalai khe manja. Hello hindi ta pui nuk puro hingka hingke. Hello. Sin tini vlog chikon sa just celebration simi se. Luma sa hambai ko sin nong borok. Tangke luman sa hambai ko sing. Bwsani bo porikha nang bai tini kaisa exam ri phaibo. Khana kaisa exam tong phiro. Final exam aboni bagwi kisa. Do paikha, aswk raisin na? Do pora phaikhe bar aboni ta. Hingke norok video o ana amano nugyan samani, emo kana ama. Babo tabuk office thangjak. Hingke? Hingke no? Sinong borok, phaibai khe bebak no, aswk no sinong borok, ebong le thani ba, bethak le. Hingke tabuk chwng cake bagwi chai sinai. Tini kun chajaknai kwrwi cake simi no. Cake simi chana hinkhe tei tam chara sa. Rajak mang no. Mami, omo rom di ba. Omo rom de, omo se nade, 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 nade. Abo sindol nangjak biyang tisa nai. Norom norom mankhe. Buni bai, ai buni. Ang bai sinjak. Balloon pere pere jong poista to mani. Tamla, tikin chere na. Okhani chere de. Omo bebak sinong borok ma. Chwng buini kemna phai invite diya. Kirim karam tar di, laki wa, kisi char di, sagani. Bangkha. Debra, masa sina yang ese sina. Tangla, charana. Photo bukna. Romni bra. Roh, roh. Nwng la, nwng sa phile da cake? Ha? De, yamana bari phile, ma, ba cake sama se ko. Nwng la? Bo salia. Hwnkhe tabuk chwng cake chana ready mang borok, kaisa kaisa nalaijak. Wa kena hamjak mari tong de, tei video naina muchung khe. Noro. Chai maka? Mata relai ma hai kisa chonglai oro. Nang ta, nang na nang silis na laji. Sini, mata thangman posa tongkho, abo bagwi sana kaisa kaisa. Abo amoni bagwi ba. Chwng moni bagwi thangmani ba, toisa bagwi charwi khe tabuk ang kaisa kaisa khe. Nwng malik ba, channel malik ba, chana khe tebo. Ang chaliya ma. Okay. Hwnkhe, sini birthday celebration, chwng, sini 1K subscriber ni celebration, chwng o jaga no sini somapto khlaikha tini ni bagwi. Phaini vlog o norok bai malai phinai, naisingwi tongdi, sanai. Jesa naithokjak hwnkhe like khlai di, share khlai di, tei comment khlai di, je subscribe khlai rok, please. Subscribe khlai di sini channel no. Okay, jotono hor kaham. Okay, tata.